Ho koj tsis hlub koj niam li ces koj tso koj niam noj ib ce mov kaum tiv, yog muab mov kaub puab rau koj niam noj xwb, ho tsis tas li no los koj cem koj niam mas cem cuag li tsis yog tus yug koj li ntag. Ces lwm hnub koj cov me nyuam cem koj tib yam li ntawd ntag. Lwm hnub koj tej tub tej ntxhais loj tuaj ces lawv cem koj tib yam li ntawd ntag. Mas kuv xav tias peb yog cov tub cov kiv, peb yog los peb txhaum, peb txhaum los peb yeej txhaum no. Rau qhov tias luag yog tus muab txoj sia rau koj lawm. Yus niam no txawm yuav phem npaum li cas los nws phem nws na, yus tsis txhob mus nrog nws sib hais na. Yus yog tus hluas, yus yog tus to taub na. Ok, es nws txawm yws yws los nws yws nws na, tej laus no lawv yws tau lawv yws lawv ntag, lawv yuav yws txij qab txij de, yws tsheej hnub tsheej hli lawv yws lawv li ntag. Koj ua tau qab yus tsuas tias niam kuv ua tau zaub tau mov so so cia no na, ib chim koj tshaib es koj noj koj. Los yog yuav mus nram tej tab laj yuav ua zoo hais rau yus niam tias niam nyab wb yuav mus tab laj na, koj xav noj dab tsi os? Xav noj no ces hais kuv los kuv yuav los no. Yuav tsum hais lus zoo no rau tej laus na. Es tsis txhob tias tej laus ib nyuag yws yus zog mas, o, yus khaws nkaus qhov ntawd mas cem txij qab txij de. Thiab ib qho ntxiv, peb ib pab me nyuam no na, ib pab me nyuam uas yus niam yug no na, es yog muaj ib tug ob tug tsis tshua hlub yus niam es nws pheej hais tias niam koj mas hlub tus pem, koj mas hlub tus ntawd xwb, koj twb tsis hlub kuv. Pheej muab lub txim pov no tej laus na yom. Koj ntsia tus neeg nws hais lus li no nws yeej ua neej poob qab zog dua cov na. Nws yeej ua neej poob qab zog, nws ua dab tsi mas zoo nkaus li pheej me ntsis raug teeb meem, nws ua dab tsi los yeej poob nyiaj tas li rau luag tus qhua. Ho nws ua dab tsi nws yeej me ntsis raug plaub raug ntug vim rau qhov tias nws yog ib tug neeg nws pheej xav hais tias tej laus lawv tsis hlub nws ces nim no nws chim chim siab ces nws pheej muab tej lub txim pov tej laus no yom. Tiam sis qhov tiag tiag yus yog tus tsis hlub tej laus. Thaum koj tsis hlub tej laus ces luag tej laus lawv quaj quaj rau koj ces koj ev lawv tej kua muag ces koj yuav tau txoj kev npam. Ces koj ua dab tsi los tsis cuag luag li.